Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Егер сіз Яндекс-тың партнерлерін көргіңіз келсе, жанына басамыз. Кейін ең астына түсеміз, информация дегенге. Партнеры деген бар, мына жерде білуге болады. Неше түрлі партнерлер бар. Ирка такси кете береді дейді. Алматының нелері. Я такси дейді. Шаттл дейді. Эконом, мына жерде бәрін бағасы. Бағасын көруге болады. Так, эконом. Я бағасын білуге болады. Я иін білуге болады. Қандай компания деген сияқты. Я сіздің орналасқан қалаңызға байланысты ол. Он делегр дейді, атбасар деген бұл мекемен жасайды. Пантер. Так, самокаты деген бар. Так, бизнес вместе дейді, көзі бұл. Бағасын білу көді мен жерде. Минимальный стоимость дейді. Spotify. Ол сетейді. Я партнер дейді, аманат. Так, осылар енді бәрі таксопарктар. Я что-то өз таксопарктын таба алмадым мен. Видеоның астында Яндекс туралы видеолар бар, қарап шығыңыздар.